Hey, ishubile bethunani. uMzansi Magic uyikhuphile itrailer kaThando Nesithembu Uncut. Niyakhumbula ke mos benditshilo kuni kule veki pheleyo uba uThando Nesithembu Uncut luyeza luzawuqala udlala nge-5th of December, so this coming Friday liyaqala ke udlala. Apho ke kuthiwa sizawuboniswa uba abakamseleku kuye kwenzeka ntoni from elaa xesha ke bekuphela uba beye kushuta usizini 8 uzotsho ngoku. Niyakhumbula uba sigqibele even uMakhwela esa-announce uba ukhulelwe, khange sibone ke ngexesha le-pregnancy yakhe kwenzeka ntoni until wabeleka ke ngoku ngoJanuwari, njengoba simazi ke senomntana intombi endala, njengoba bezawubuya ke ngoku usizini 9 nomntana yakhe inoba ke sezabe egqiba unyaka. So ke kuthiwa kuzawube kudlala ezo nto, ngaphezulu ke ngoku kuzawuvezwa nezinto esingazange sazibona, nee-secrets kuthiwa zizawuphuma. But anyways, endizele apha bethunani ingoma Ngwabe Mseleku, apho ke sibona ethetha noMawande. Niyakhumbula most kule season ipheleyo uba sasimbona uMangwabe ephumile noMawande emxelela uba yena notata yakhe bazawusepareyitha, but then saphinda sabona ke uMangwabe on social media sayinxibile iringi, ingathi nokusekwamseleku saqonda uba hayi inoba ke akasahambanga. uMawande ke intombi kaMangwabe siyibona ikhalela into yedivorce, ebuza umama yakhe uba mama kutheni le nto udivorsa ngenxa yoba kufika unumber 5. Hayi ke uMangwabe waphendula sana wathi because I can or I want to, into engolo hlobo. So ke ngoku into endiqapheleyo ngeyoba uMangwabe ukule ndlu yakhe intsha njengoba eshuta nje noMawande, meaning ke ngoku njengoba thina besimbona uba hayi ke banano unomzi omtsha ngoku basendlini entsha ngathi konwatyiwe kumnandi usayinxibile neringi. Hayi uMangwabe akakayiyeki sana, akakaliyeki iculo lakhe elinoba selineminyaka eyi-4 or 5 andiyazi, esithi uyehlukana yena noTata Mseleku. Abanye ke bathi yi-3 years esitsho, andisayazi noyazi. So ke isezawuqhuba into bethunani. Nomayenu simvile wavela phaa esithi naye ngoku soyiswe nakubekezela. Mayeni lowo naye esimbona onwabile on social media xa simbone kunye noTata Mseleku. So this is very confusing, but anyways ke sizawubona uba izawuthini into xa sebedlala. Kodwa uMangwabe bethunani akajikanga, usamile kwinto yedivorce nangoku sele sendlini entsha. Khanike nitsho ke nina ke bethunani uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. Ndawulandela ke ngezinye ii-videos. Bye.